Radyu Tis Snat. Si Radyu Tis Snat tɛid lexbarat n zzuǧ ccawit yid-wen Zahra Abu Ɛebdellah d Ḥemza Ben Serray. Deg ixfawen-is-nneɣ, deg wass aɣelnaw n lǧic aǧazayri d aseqris n lmeǧhud-nnes deg uḥaḍi f laman d ssiyada d lebni n Lezzayer d lɛalaqt igeddren i tteqnit d Iǧazayriyen, ad neḍfer deg-s lexbar. Deg wayed tefranin n tselwit n 7 september n useggas-a, teyya ad tebda lḥemlet n tefranin n imtrecḥen 15 seg uray. Afsar n umtrecḥ Ɛebdelɛali Ḥasani n umḥurek n MSP ahil n lḥemlet n tefranin di tnezzayt-ay. Awked n umara ameqqran n tiddukla n tmura n ddunit f lḥeqq n Iṣeḥrawiyen deg uxir n leḥkum-nsen, tirfed-it zzmam ɣef ifser deg umlaqi n terbaɛt n tiddukla-yi n uṣeffi n listiɛmar september n useggas-a. Wa kemmel ǧrimat lkan aṣuni d lḥeqq n Ifilesṭiniyen, 33 n ccuhada ǧerni ṭelli d tnezzayt-ay. Lexbarat-nneɣ hanya d akemmel n uweṭfar n umzayez n Lulambyad n Paris n 2024 aseggas-a. Tɛid n umzayez qli n lweqt si Gmira n Kilya n Nemmur di ljimnastik. Kenwi kennemti jemla yesɣaḍen dinna, xir merḥba yes-wen ɣer tɛid lexbarat n tcawit n wass-a, amek i d-tusa deg ixfawen-is, alnex 4 ɣuct ass-a, nesdar ass aɣelnaw n lɛesker n lǧic aǧazayri, tɛayen uselway n tmurt, Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune, deg useggas-nsen n 2022, wa deg usqirris usrif n igeddren, inugir lɛesker aǧazayri deg uḥaḍi f laman d ssiyada n Lezzayer d uweḥṭar di lebni-nnes imir hanya deg usmekti. Ɛrim n isurifen n twekden taɣimit n lɛesker aǧazayri f lǧerrat n lǧic n tlelli taɣelnawt i tewwir. Faya timḍebbert tameqqrant n lɛesker s lerya n uselway n tmurt, imḍebber n lɛesker ameqqran, aneɣlaf n ddifaɛ f usegder n ukuwen n lǧic aǧazayri f ssas n tmusni d tiknulujya. Ufaya yerfed uselway n tmurt deg ubrid-a i ṛṛay n usili n uɣerbaz n laman asibirani di ddrat n uḥaḍi f laman n Lezzayer deg wammas n wetrar Luq di lgirra i twekked Colonel Mustafa Merraḥ iɛeddan d aniji n Radyu Tis Snat i nettɛef tenxaqila Qeddur, ad nɛawed ad s-nesɣed. الجيش الوطني الشعبي في هذا الواقع اليوم. Lǧic aɣelnaw n ugdud uzzah d lluɛer i tmeyzen ddunit ass n wass-a, ufiɣ fensent lejrayem s ubrid n l'internet, ḥettem fell-as ad yawi geddah lerya. Fixef lerya-yi ṛṛay n uselway n tmurt, asluli n uɣerbaz yeɛlayen n laman, deg wudem n lejrayem n l'internet, s ccraket n uɣlif n leqrayet yeɛlayen d urzay d tmusni-ya, d uɣlif n ddifaɛ aɣelnaw. Wayit i usdukkel n lmejhud-nsent i uqabel ṣṣenfayit n lejrayem n l'internet. Agella nezmer ad tut tiddukla n tmurt. Ma neẓra belli ṣṣenfayin n lgirrat d ṣṣenf yuɛren di ddunit, u yelzem asegder n ttawilat d imusnawen i uqabel-nnes. كفاءات في هذا المجال ضروري. Lǧic aɣelnaw d lfuxrat i ǧemla n Iǧazayriyen, itteqqen-it id-s lɛalaqt tegder, iwekked f temsalt-a uselway n usɣimi n Ssina, Lumat Ṣaleḥ Gujil, deg wawal-nnes bedma deg usmekti s wass aɣelnaw n lǧic aǧazayri deg wass-a. Lɛalaqt-a yellan tegder f tazrirt n umezruy n tmurt, twerfed si tlelli niɣ si lgirret ɣer turt n tlelli taɣelnawt alimira di tbeddiwt n lǧic aɣelnaw di ɣer ṭṭabq n Iǧazayriyen di ǧemla n lewqat d lewɛert i ttɛeddan. Ḥemza Ben Serray. Tidet aḍman laman n Lezzayer d Iǧazayriyen d tamswalt tamezwarut n iɣallen n lǧic aɣelnaw n ugdud si tlelli ala ass n wass-ayit. Agellan tamswalt-ayi teggeɛmer ɣer useḥfeḍ f laman d lehna di tmura i d-isaman ula di ddunit, s uḥṭar n iɣallen n lǧic aɣelnaw di geddah n tmeswal daxel n tiddukla n leǧnas ma yuseḥfeḍ f laman ɣen d aɛawen n imeḍrar si twaɣiyin di ddunit. Lkulunel Ɣumari Amina Suhila, timḍebbert u taṭbibt di sbiṭar n lɛesker di Craga. إن الجيش الوطني الشعبي ركيزة أساسية في تعزيز السلم والاستقرار على المستويين الوطني والدولي، فمنذ استقلال البلاد أثبت الجيش الوطني الشعبي التزامه بالمبادئ الإنسانية والمساهمة الفعالة في مختلف مهام حفظ السلام الدولية، وقد شارك في عدة بعثات أممية، تقديم المساعدات الإنسانية والإغاثية في حالات الطوارئ والكوارث الطبيعية. Iɣallen n lǧic, tarwa n Dzayer, ahen tafet deg kul aɣir n tmurt. Tiṭ-nsen f laman n Dzayer, ufus-nsen dima yujed i lemɛawna n aytmaten-nsen, s lexṣuṣ deg iɣiren ibeɛden. Lkulunel Ɣumari Amina i lmerra tict. التغطية الطبية المجانية للمدنيين في المناطق المنعزلة، وهذا يعكس القيم النبيلة التي يتبناها. Llan qqaren-as lǧic n tlelli aɣelnaw, imir-a lǧic aɣelnaw n ugdud, asmi yettubeddel, ag llan lxeṣlat i yerfed d lmuḥal ad ttubeddlent. D lxeṣlat yettwassnen f tarwa n Dzayer, Dzayer yedduklen, lǧic d ugdud. Wagdud dima yesqerra s lmeǧhud n lǧic aɣelnaw, wag llan ttzuxxun yis dima Iǧazayriyen, amek ɣa nesɣeḍ i ccreɛ si Iǧazayriyen i nseqsan, mazal nexsi deg lwilayat n tmurt deg uɣadnas. نشكر جميع السلطات الأمنية اللي سهر الليالي أو التضحيات يقوم بها الجيش الوطني الشعبي المرابط في الحدود يوميا، وساهم فيه روح الشعب اللي راه يساهم يوميا بطريقة أو بأخرى في استتباب الأمن في هذه المنطقة. أهنئ الجيش الوطني الشعبي على هذه المناسبة، يعني، والدور الذي يقوم به، الجهود المبذولة من طرف الجيش الوطني الشعبي، يعني، مشكورة ولا تخفى على أي إنسان. الحمد لله على نعمة الأمن. تحيا الجيش الوطني الشعبي، حماة الوطن، وربي يخلينا الجيش تاعنا ويجعلنا إن شاء الله ديما في أمان. ربي يوفقه وربي يعطيه القوة إن شاء الله، وربي يهنينا إن شاء الله. الجيش الوطني الشعبي جيشنا نحن، له التحية، نتمنى له كل خير. الجيش الوطني الشعبي ترسل الجزائر، الجيش الوطني الشعبي غرس ريازن، غرس la technologie، غرس السلاح، نروح ذا تفت، تعس في مورت الجزائر، تقن شي طاوين. Lexbarat nniḍen d awli ɣer ubarek n uselway n tmurt iḍelli tbuksurt taǧazayrit Iman Xellif, ɛeddin-as ɣer lewzin n tagra deg umzayed n la boxe di l'Olympiade n Paris n 2024. Aselway n tmurt di Twitter-nnes iwekked tabeddiwt ɣer ṭṭabaq n Iman Xellif, aglan i usmekti n yimesɣaden-nneɣ terbeḥ d uɛeddi-nnes ɣer umzayed n wezyin n tagra, tira ma terbeḥ iḍelli di rubɛa n tagra tabuksurt si tmurt n Lmaǧer di tiẓayt n 66 kilugram. Iman Xellif aglan tiṭ-nnes f wureɣ imira siɣ led zahd di l'Olympiade n Paris. Qada n waya yetturaja seg lweqt qli seg mira. Irar hanya d umzayez n tmirart taǧazayrit gymnastique Ilya Nemmur glan di ṭṭmeɛ d ameqqran n wureɣ seg umkan si Paris, yesɛif-nneɣ mazen n ṛṛadyu tis snat, Farid Hellal, azul, ma tanwet rari turajan Dzayer deg umzayez-nnes i l'Olympiade-agi. Azul, Zahra, d lmerḥba fell-awen, akken nettraǧu kan akka kra lweqt i Kylian Murad ikecmen di temlilit n taggara, xlaṣ, di ṣṣfa, kan kra lweqt i bdu wurar ihi di ṣṣenf-agi les barres asymétriques, anda nettraǧu ccaɛa tamezwarut i Lezzayer, ccaɛa n David Kylian Murad. Anwa ma neẓra gma di txemmar tura, di ṣṣenf-agi les barres asymétriques, imi yal tikkelt netta deg sɛeddin s lqit ifazen dima deg umḍiq amezwaru. Ass-agi, yeɛni, ma d-nɛac si tura, ma d lumuṛ akken ilaq, Kylian Murad bla ccek nettat ay yawin ccaɛa n ddheb di ṣṣenf-agi les barres asymétriques, anda temḥezwar ladɣa tanaddalt n la Chine, u tessira daɣen tanaddalt n tmurt n Marikan, d acu kan ad yeqqim ṭṭmeɛ meqqar i Kylian Murad i wakken ad d-yadu ccaɛa n ddheb tamezwarut deg wurar-nni. Tanemmirt a Farid Hellal, wasirem d ameqqran, sɣer Iǧazayriyen ǧemla, irbeḥ n tmirart-nneɣ Kylian Nemmur. Di kemmel lexbarat-nneɣ n wass-a deg tefranin n tselwit zdat lawan-nsent n 7 september n useggas-a, tayin ssulṭa taɣelnawt taḥrut n tefranin txebber-d s tɛid lḥemlet n tefranin tebda s 15 ɣuct i d n uxebber s ṛṛeḥt n umawel n imtrecḥen lḥemlet n tefranin-nsen izem fell-as ad ssersen imḍebber iseqqaren n lamin n lmal, terẓemt lkunt n lbanka s umtrecḥ di 120 n imelyan n dinar, tusers lkunt ɣer terbaɛt n uɛus n umawel lḥemlet n tefranin sɣer ssulṭa taɣelnawt taḥrut n tefranin, d usmekti s tṛekkizin ma ɣef ad ibir fell-as wawalen imtrecḥen deg imlaqi-nsen i uqenneɛ n Iǧazayriyen s ihil-nsen ɣer lbaramej-nsen d-yefser deg wass-a umtrecceḥ n umḥurk n MSP, ahil n wadaf-nnes i lḥemlet n tefranin, yeqqar wesɛif-nneɣ Ḥatem Zbiri, ahil-ay yettwabnan f xemsa n tṛekkizin. Leplan n uhil n ukabar n MSP d-yusin zdu cciɛet n lfurṣa yeḍḍum xemsa n tṛekkizin, 62 n lɛhud, way yellan iwekked-t-id imḍebber n ukabar Mass Ɛebdelɛali Ḥasani Crif ass-a deg umlaqi yellan yefser dis ahil-nnes n tefranin 7 september i d-yeggiren. Xemsa n tṛekkizin ḍḍument aseɛdel n uḥric n tsertit s lexṣuṣ d usegder n ddur n tkubbaniyin d uḥric n tdamsa. مخطط عمل إنجاز هذا البرنامج يتضمن خمسة أولويات وخمسة محاور و62 تعهد. وقد اخترنا هذا الرقم، رقم 62، تبركا بالذكرى 62 لاستقلال هذا البلد الأبي، هذا الوطن المستعصي، هذا الوطن الذي سيبقى صامدا ثابتا منتميا إلى روح بيان أول نوفمبر. سنقود البلد إلى الصعود وإلى أن يكون ضمن الدول الصاعدة اقتصاديا، اجتماعيا، سياسيا وفكريا. Ɛebdelɛali Ḥasani Crif iwella-d belli ahil ba iwir s usirem d ameqqran, menǧal n usquddi n Lezzayer ɣer zdat d usersi-nnes deg imukan yeɛlayen deg wammas n tmura n ddunit, s usiɣi n lfurṣat i useɛdel di ǧemla n iḥricen d ubeddel d usekker n Lezzayer s legder di lweqt i d-yeggiren. Sya yis i lemqerr n ukabar n MSP, Ḥatem Zbiri i ṛṛadyu tis snat. Afsar n umtracceḥ n umḥurkel MSP wahila-nnes i tṛacit-nsen imtracḥen yiṭnin, Awcic Yusef, seg umḥurek niɣ akabar n FFS, umtracceḥ aḥrur Ɛebdelmaǧid Tebbun Hanya di lḥamat n tefranin ay llan, ad nesmekti, tebda si 15 ɣuct, iwattem-d tlata n wussan zzahed n wass n ttiɛid n tefranin, yettsefham umusnaw di lqanun d udesturi Ɛumar Ṣaduq deg waɣad-nnes. Ddiɛaya n tefranin tesɛa lmudda 23 yum, ilaq ad tekfu 3 ayyam uqbel 7 septembre. Ddiɛaya n tefranin ur tleḥḥu ara 3 ayyam-nni uqbel ass n tefranin. Taseqqamut n tefranin nettat ara iferqen akk, ad tɛass akk lweqt-nni, amek iferq akk lweqt-nni, amek ferqen akk ttawilat-nni. Ma yella wi bɣan ad icetki, ad icetki ɣer ɣur-s. D nettat ay ineḍmen akk ddiɛaya n tefranin, taseqqamut n tefranin ad tt-ineḍmen. Lmeḥkama dusturiya, ayen ɛnan akka ddiɛaya n tefranin, waki ur d-tekcem ara iman-is, axaṭer waki d ḥaǧa i yesehlen. Ad tekcem iman-is ma ad ɛeddint tefranin, i wakken ad d-yini igmaḍ ineggura. Lexbarat nniḍen, lmeǧhud n Lezzayer di ddret n uḥaḍi f leḥwal n ixeddamen iǧazayriyen di lxedmet-nsen di kat n lerhaṭ n yeḥricen di tmurt, ifesser-it uneɣlaf n lxedmet d l'assurance Faysal Ben Ṭaleb deg umlaqi-nnes amara ameqqran n lemlayman n ddunit n ixeddamen n usiweḍ n ijiw n tmurt-nneɣ, amek ɣa nesɣed ɣef temsalt-a uneɣlaf n lxedmet d l'assurance di lmikrufun n usaɛef-nneɣ Yazid Fatani. تم الوقوف على كل المجهودات الجزائرية. Nella nutlay ɣef lmejhud i tettawi Lezzayer i uḥmay n yixeddamen, izerfan-nsen di tmeddurt yeḥlan. D matta yetturajan zzi-sen f lsas n leɛdel jar ixeddamen, imɛellmen d lḥukumet. Amek nutlay hani f lxedmet n ssandikat iǧazayriyin d ddur i sɛant di lemcawrat n uǧemli daxel n Lezzayer. الحوار الاجتماعي في الجزائر. Wa ɣef lexbarat n tmurt-nneɣ, lexbarat n ddunit, amara ameqqran n tiddukla n tmura n ddunit, Antonio Guterres, atayen iwekked-d deg wass-a tmuɣli n tiddukla n ddunit ɣer ṣṣeḥra haḍarit, tamsalt n uṣeffi n listiɛmar, wasɣim n laman n ddunit, ad iḥaḍa afudan n ṣṣeḥra haḍarit i wawayen lḥeqq-nsen deg uxeyyer n leḥkem-nsen, u nettat tɣawsa yellan yila tifser di zzmam n useggas-a yellan tissers Guterres zzahed n terbaɛt tameqqrant n tiddukla n tmura n ddunit deg umlaqi wis 79-nnes yetturajan n ṣṣaf n uyur n september n useggas-a, i d-iwekked talzemt n ufsan n ukrusay n ṣṣeḥra haḍarit, aglan yessexwec si leḥwal i tettili fell-as luqid n uwekked n uwjad n tiddukla n tmura n ddunit, asawi n umlaqi yejmel iɣir n ǧemla n ukrus di ddrat n lehna, dima ɣer zzahed s wudem ɣa neḍman iṣeḥrawiyen axir leḥkem-nsen, amek i d-tenna. Wa iwekked-d uselmad n lqanun n ddunit i tesdawit n Bruxelles, Mass François Dubuisson, tamsalt n uɛin n Fransa, i ma tasqar leḥkem, leplan n leḥkem n Lmerruk f ṣṣeḥra haḍarit, itxalaf lerya n wexxam n leɛdal n lemnayma n Luṛupa, yellan di ǧemla n lerya-nnes wekkdent tabeddiwt d lḥeqq n udan n ṣṣeḥra haḍarit deg uxeyyer n leḥkem-nsen f leḥsab n leqwanen n ddunit. S ukemmel leǧrimat n lkayan aṣehyuni di lḥeqq n Ifilsṭiniyen, hatayen teddren Ifilsṭiniyen di Ɣazza, lewɛart tameqqrant d fader zeddu n ifassen n lɛesker n lkayan aṣehyuni, rebɛa n Ifilsṭiniyen stecheden, 18 yettwajerḥen jar n iḍelli d tnezzayt-a, u taǧrit hewweḍ ɣer 33 n ccuhada ifilsṭiniyen si giṭli n tnezzayt-a. Qadda n ma tewweḍ taǧrit si 7 oktuber ar imira ɣer 39583 d Ifilsṭiniyen yettwajerḥen, qadda n tmettant 165 n ineɣmasen si lqedmin ar imira haniya. Qadda n waya, Ilubnaniyen ttmektan ass-a aseggas wis rebɛa n ubekbek ameqqran n lbumbat di lpur n Beirut di 4 ɣuct aseggas n 20, ikuren 220 i lmita, 6500 n imejraḥ, u deg usmekti ɛerrim n tikliyin n ugemman n lmita-yi deg wammas n tiwdi seg urway n laman i tedrit tunedda n Lubnan, s ibumbardi ttkemmalen fell-as ɣer lɛesker lkayan aṣuhyuni. Deg wammas n wayatayen n Fransa, tlaɣa Ifransawiyen i yellan di Lubnan, tragi tezzi s zzerb di tiwdi yellan seg urwa yella ma di lqibla talemmast, isurifa yellan tella twirdi s Lmarikan d Briṭanya, hanya ttren seg uda-nsen trayit si Lubnan s zzerb ɣer ṭṭabaq n Ssuwayd, aglan teqqen si tmannas n imqeddmen-nnes di Beirut, rnas n Lurdun hanya tlaɣa uda-nnes trayit tezzi s idnu s aḥbas n geddah n tyubanin n usiweḍ n ṭṭyarin di ddunit tiresfiwin-nsent ɣer Beirut, jar-asent takubanit n Lalman Lufthansa 12 s ugray. S wayek wakken mti tagra n tɛid lexbarat n tcawit n wass-a, yettseri usɛif-nneɣ Ḥasan Ayt Qasi, tanemmirt i usɛif-nneɣ Muḥemmed i la technique, ǧemla n usɛif-nneɣ si radyu n tis snat, la régie-nnes, tanemmirt ǧemla, qqim di lehna, ar ttiɛad di d-yukuren kenwi kennemti.